Sakbay iti alas 10 iti rabii. Nakaawat ti Provincial Highway Patrol Group, titawag manipot iti Abra Police Provincial Office, may naig iti naabandonar alugan, iti Dumayco Peñarubia Abra. Dagos met ang nagturong da iti nasao alugar. Nakita mi nga at dati may isang Toyota Hilux pick-up, nakasilaw, tapos agan andar ma'am. So in-inspect mi di ay lugan ma'am, in-check mi outside. Nakita mi nga nakasilaw dagiti headlights na agan andar, then diyan ti driver side na ma'am, diyan windshield nakalukat ng awan ti tao diyan. Adi window na sir. Naka-open ma'am diyan window na diyan ti driver side. Sakbay anagaraw tinaabandonar alugan, dimalan dayto iti inspeksyon, babay niti Provincial Explosive and Canine Unit wenno PECO. So during the inspection mi ma'am diyan inside, ada ti nakita mi ma'am nga kwa photocopy laminated ORCR. So in-check mi ma'am, in-verify mi dito yung ORCR, yung naala di unag tilugan, nakita nga nakanagan iti kwa ma'am, province of Abra. So in-verify mi, kasi ada dagiti reported kanyami nga unaccounted motor vehicle ti province of Abra. Upon verification of the chassis number, engine number, and the conduction sticker nga nakakabit yan tilugan ma'am, we found out nga daytoy nga lugan nga abandoned ti Peñarubia ket may sakadagiti unaccounted ti provincial government of Abra. Addan iti kustodiya ti HPG ti lugan. Agtultuloy met iti investigasyon ti pulisya no siya sino iti adda ti likodan ti naabandonar alugan. Iti biyang ti gobyerno provincial, binigbig ni Acting Governor Attorney Russell Bragas, ti dakkel ang nagbalin a papel ti media, PNP ken HPG, iti nagsaruno apan nakarekobre dagiti service vehicle da. Ngem nariparda ti sticker, ti Solid North Party List, ang nakapigket apatyen na, apan nangalilaw iti investigasyon. Kat iti pa nakarecover na dito nga adda pa sticker na niya. Kat I think those are used already by scrupulous individuals to mislead talaga. They made it appear nga these are privately owned vehicles and being used for illegitimate or campaign during the elections. Ngamti kinagpaiso na kat illegitimate because hangarod nga isudat authorized nga mangusar kuma. Kaya those are, I believe, are inaramid datap no mamislead talaga dagiti otoridad nga mangbirbirok kadagito nga lugan iti provincial government of Abra. Kabayatan na, arig na park and go ti inarami ti saanen a nabigbig pa nga individual iti maysa a motorsiklo a birbiroken ti PGA. Inparada na daytoy iti compound ti PDRRMC itay agsapa ken Dagos a Pimanaw. Naragsakan met templeyado a naka-MRan ti motorsiklo asaanen a nagpa-interview iti kamera gaputan na lawlawagan itinagan na. Palawag na, bulan iti Abril itay napanatawen idi na MR ken kuana ti motor ngem kalpasan ti duangal daw saan napulos a nakita daytoy. Saan napay pulos a nausar, gaputa saan napay ngamo ti agmaneho ti motorsiklo. Manipot itinem nga unaccounted service vehicle iti gobyerno probinsyal, duwan kadagito iti nasapulan, idinton maysa iti naisubli itay agsapa. Sumo total, adda pay talo pakaibilangan ti duwa nga pick-up ken maysa nga van itagtultuloy nga sapsapulen da. Kalikagom ni Acting Governor Attorney Russell Bragas nga sakbay nga aglipas iti panagtakim na kas Acting Governor dagitoy iti masapulan ken mausar itumno a nakaisangratan na. Well, kadagijay adda nga igem na nga property iti provincial government of Abra, agpakpakaasiak niya. Please i-turn over yung basitan dagitoyen. Unang-unay, awan ti authority yung mangigam kadagitoy ta haanmot nga naka-MR kanyayo, awan ti basis nga agigam kayo it kadagitoy nga lugan kan equipment. So I am appealing to you guys, please turn it over to the proper authorities or no hanga dito'y provincial government. We can always go to the nearest police stations. Jessica Boreta, Balitang Solid North.